Nonya egento eke bakoroka ng'a Valentine, Valentine bagokeroka yaani you take a friend, okoira any friend of yours for for sexual immorality, yaani nokogenda it's a free day. Egento bakoroka ng'a Valentine day, yaani okoba ori mokungu onde mwenu onde bwensi, yaani onde bwensi ng'a nakwanchete mo akoire etwa mori chibesa moirane morie eki mokoria. Bono ebinto ebi biachire ase. Ebitebi mogotwara amaiga gochia oo, there is no life. Tegerere moigwe, mogotwara amaiga gochia oo ng'a nai, yaani ng'a omonto agwanchete naki agwanchete. Ase abande bakoeria university ebemura bari gosindana ne chilecturer ng'a omoiseke oyio nare agokwane na inche bono nkoesoyia anga lecturer ekare aborie, ile kijana naitwa namna gani? Orike erieta riao. Aye ebinto biao bionsi zero, zero gochia inse agokoa big. Ekiagera ogochia aye genda iga ayio osome, tiga ere enchara na abanto baye arorire ere, ere bono okorire esukuru nere okora chibesa buna chikomotiga tiga omobuko oye. There is no life in this thing, there is no life in the inakwa, omoyo omoiyo, there are only elements of destruction, elements of destruction. Nabo okonyora omonto omonto is so useful, monto taiyo ore nothing, monto taiyo ore nothing, monto taiyo obongo bwaye bore bosa. Let me now talk, let me tell you. Get the point. Take a step forward. Eh, Nyasae osesenie, naye ogosesenie with many things in this world, ebinto ebinge. Bono ebinto ebi ebinge nkobatebia these are the truths, eke nekeene, lakini erachusi ng'aki ng'aki nkwanchore egento eke. Because obogima obo buna obobwate iga bore rimo, na inche mbobwate rimo, mbori kabere, mbobwati revision, mbobwati reverse gear ng'aki, naende genda ochie gochaka buna etoto. Naende ochake ng'a enana otiire, once kogoika buna ogosuka rituko erimo ate, all the years that God has given you to spend on this earth are subtracted. Rero riarure oo. Naende let me tell you, buna tore aa, we will never, ntogotwara such a meeting mpaka Yeso ache. Naende even if we come again, it will never the same and people will never speak the same things as being spoken here. Igo let us be very careful Let us utilize this opportunity in a very special way. According to me has blessed me things to learn of this earth, ebinto ebinge. Sometimes when I share with you, aye nabo orarore echokoba gose egwokoba, lakini it decides on you. Bono tegerera moigwe, gokwana narenge igoro ya amang'ana. Ekeene ekeene nabete ase amang'ana a marriage God does not joke, and the world has no joke, ense tebwati mochieso na marriage. Tebwati, tebwati. And the devil knows clearly that if I leave the, the, the marriage to take its place, gose take root, etware proper foundation, I know I've, I've no, I've no, I've, be, I've won. Nabuirwa, there's no battle that I will fight. But he knows in every family, ng'o nkoyiattack. If I attack the youth, no, I'm, I've already won. Nayebuire. Igo ekero togotebia naki buna bono abamura, ekero ogosoma egetabu kia Methali, Methali 31 verse 2 gagoteba ng'a aye omomura nemweri aye omwana one, totumia chinguru chiao ase abasubati. Naende tiga abatebie aye nabo oranchae korwa iga abwo, tiga ngotebie, ekero gwa gwa gwenchoiri this life aye omomura, buna rero twaikire amang'ana y'omoerio, yaani omonto obwate abaisekere egwokoba. Ngocha goika ore, naende omanyete ense eye ngwakanwa ore bono ririmo bono kwanyuomigwa gwakoreirwe enyangi ore nothing. Bono nari ogochaka kogesa ng'aki bono ng'aki bono bono obogima obo ntomenye na omonto ore ebubu, bono naki inki obobubu obo bwachagete and you can know. Tegerera abana abaiseke, tegerera abana abaiseke, tegerera moigwe, I'm telling you nabo otanche. Igwa, onye kore emiaka 9 years, let me tell you, I, I've made the research, no question I will answer you. And also, kokora omwana oikire emiaka kianda, amochani babe nomosacha, eh, omobere is a wonderful machine. O, omobere as the, eh, let me speak because you are young, it is sperms. Yaani chigo chigochinchisa a very chemical which is yokumia. Eh chigotebia omwana oria ng'a omobere now prepare, prepare now. Chigochinchia omonto omobere oyo obo bweyarigani bono koba omonto omonene. Ase gwaikare chigotebia stop growing now. Bono develop the ability of maturity. Bono kabe omo kabe tayari eh, chochote chagwesa kutoke kutoke. Bono kwamanya konyora omonto ore emiaka nine. Iga ase eng'encho ako involved to sexual matters, bono omobere oye otayarisirwe can be pregnant at any time. Bono komanya buna ki omwana omosinini ng'a yaeterete omobere oye, onye press chiatebiwa tayarisa bwango chichemical chigo chimbere kina bwango, we are in danger, we are in danger please chochote chaweza kutokea. Bono egekonya, tegerera moigwe, tegerera I'm telling you, ekero okonyora nao, bono torochi bono, bono kwamanya koba pregnant kore emiaka ikomi 12, kwamanya koba. Bono, omwana okonyora ayare stress because okumeti ng'a ng'aki naba morito, tegerera moigwe naende epoint ende. Obongo obo is a wonderful machine Nyasae aruete. Obongo mbotageti, tiga mbatebi naende, omonto kare morito, tatageti anyore disturbance ende yonsi. That's why sometimes ekero okonyora motabe motabeti buya onye nenyuomo momenye eye nomogoko, ekero omoisubati anyuomire gochia enka gose nomomura, amoete a lot of stress naende are morito emekienyi ebe mpaka kianda, omwana ogocha akoiborwa are a distressed child, omwana okumeti ng'a gwa gaki oyo ninche na inse ki eye gaki nabo naye achagete esabari yogochandeka koruta six nine months achandegete. Igo igo abanto abande abaria mokorora bachandegete, igwa egento agoteba iga, omonto kare morito abwenerete koigwa a peaceful moment. Ekero obongo obo, obongo bwo omanyete obongo bwa omwana ebore connected, bore connected na ng'ina. Like ekogera omong'ina asa konywa amarwa, arare riria atindire iga ararire 30 minutes aa obongo bogo switch off, omwana oria erate yaye agokinera nere ekobeka ekoma. That's why omwana oyio nacha koiborwa agoteba onde eng'ente eka ekasoro eria ekasoro eria yabete for 30 minutes ng'ina obongo bokaswichire off because obongo bogotumia glucose, glucose that is the fine sugar ebonga buna ecomputer ete lakini ere on the moment obongo boria bogo stop gokora connection ne na efoetas mokoyega efoeta gose naki evitas vitas bono estop eye naende manya our God is so wonderful manya amararia naro agokonect na noo noo endagera egoetera noo connection gochia obongo noo ekoeta kera egento buna omwana oria akorora okwegosa iga ng'ina abwate omochando stress ebinto ebi na omwana oyo agocha. Onye omwana ng'a onye omwana oyo ng'ina obaete enyambu ensagara, na omwana agocha nere, because message eria korwa obongo ya obwoba eria enkorete ng'a naye omanyete ninya obaete enyambu naye gogocha, enyambu naye nabo okoye onyemanyete. Bono rora abakueseni monya kobora naki ng'a abana abasinini mbuya botarire ebesa, mbore obongo obo obo obotarirete ebesa, omwana one nere gagocha ng'a naki ekeinto amaete konyora natagete korora, riria nayemanyete. Bono mogoita abana because bono ayio oteba iga, enywomo, enywomo na egento eke saitani amanyete. That's why ekero okonyora omwana ataeiri chindagera chingiya, atakwa atarendiri buya, etagete omokungu otererigwa, onya gotera amatera amaya omwana agocha are healthy, akoria amatunda gochinda agoa buya, chinkwana chingiya, atari gotogonyerwa, omong'ina bono akoreta emachine engiya. Ere eundire buya, tari eyebanda-bandire. Bono igo mwaigure aye kwaigure, kwaigure ebinto ebi naende chinsa chitaiyo I will explain you more robo gotebia. Ekero omenye nobong'aini, omenye nobong'aini, takomenya buna omonto omoriri ogochiesera. Baya baya ekero togoteba marriage and sex is a gift. Ekeegwa Nyasae aruete, igwa tegerera abande konya gokwana, igwa, ekeegwa eke, eke, after the activities of the day, rituko, yabigenka buna ekeegwa abanto bagoaka omobere bateba ng'a ure, bakore amo, no, omonto akore. Lakini bono igo abanto bagochaka gotiringa marriage, bono no, igo tocha koigwa. Igo bono be very careful. Abanto baetire, nabatebeti mbuya bagosomera enywomo buna ekeegwa, buna esitadi. Naki aye bono nabo onye gokwana aye oriteire ekero ekero emechando egocha gokori buna methali isano egoteba ng'a gaki obobe nobwane inche ntange koigwera. Okay, let's go a bit together. Bono igwa ebinto mbire amanya koenda the topic of today because of time. Eh, natigerete enchera kidogo. Eh, ebwarigereretie amang'ana chianga nkorigereria. Ebinto ebi tegerera moigwe, ebinto ebi bomo abanto bakobeka amato, it is God, it is not God's desire. Ebinto ebi bikong'a chitatu, chitatu echi bakoe na emachine omanyete ego ego ecomputer egoko emachine egotocha, emachine egotocha yachi. Ebinto biria otake kobirusia, you can spend 60 or 14,000 omanye gotinyigwa ebinto. And these are the very demoniac signs ogoterera abanto bagoterera. Naende omochando ore ororo, timokorora abanto banya igwa ring'ana ria Nyasae nario rioka riakora omonto omong'aini. Naki abanto aba bagoaka emepira, abanto bagokora emechieso, bakogingira chituki enchera gete omokumi ng'a ase engencho akumete ase etalent eyio, Aye omonto bakobia ase ekima bakobia boigo. Iga ebinto bikorokwa haircut ebinto ebi bikwa nonya nemepira eria tegera moigwe. Ebi yonsi pi origin ne chinyasae, chinyasae chie chikoenda chiakorerwa origin ya abanto baria bonsi ba abaaki emepira eye orimwenge egima ebagosasima through abanto enyasae yabo. Bagosasima enyasae yabo. So they ebagoaka in honor of their God. Bono intwe ekero togo togo spend time chinsa chionsi chiri ribaga okorema mogondo osimeke ebitunguo orende engoko, bwati chinkoni, esamusa, amandasi, gokora ng'a intwe togasonyete abanto bande bakare ase egento bakwane 64 million by ase omocheso oyomo. Intwe bono togo tokobweti chinsa Africans. Naende Africans bono twamanya koba nintwe tore the consuming the consuming power. Ebinto bonsi bi'abanto baria bagotumia obongo bwabo nigo ore market. Igo bono in fact ekero togospend igo yegoteba ebinto ebi bionsi biri mbwate material iga egoteba ng'a chiri gosiri chikansa chire on the way. Chikansa ebinto ebi bionsi. Igwa toroche buna abanto ekero twatamire omong'ina oyomo nkanyora aria bosongo gose ng'ai naroche okogoro konge okwo embaka Ogende aria bosongo baria bakorokwa Uhuru Plaza, osigisiwe chimasini chiraria abanto babwate amaiga, bagosigisi the natural egetingio, bagesigisi basigisi na etuba, basigisi okogoro kwamanya koba very stubborn. Bono nkanyora omong'ina omosacha okogoro kwagi kwa the, the strength, the strength or the power ya okogoro gokwetenenera, bono kwabeire buna embata, bono kwasigisigwe ore kwa Kwaurusigwe enyama eria enkong'u, bono atachete inse buna embata, gaki okogoro bono goitegete esanduki eyio. Bono ng'ai ng'ai bono riang'ainiete abanto bagendete amagoro aria, bakorosigwa bakogwesi chibesa ng'a omonto akore nonya ne ritunda, ritunda omanyete ri elemoni nere asirie omobere egento gekoagacha omobere. Eh, ndoche omwana oria ere araire gochia inse. Aye rara bokong'u aa, nonya chitoro Aye rara aye gose nomonwe ngosibia amate. Igwa, bono ebinto biria timotwara amaiga gochia oo, tagotwara amaiga abana ba Nyasaye, you are giant. Inwe more chigiant chia Nyasaye. Timokang'a ebinto biria bogima akore ororo, biria nogotabana, biria ogotabana. Yaani mobwate amaiga ng'a omonto ang'e ribaga, na inche nabo nkoenda ontebe, maiga taiyo, aria nomochando oborwa obonene, echikosi gemweti mpaka abieta, nabatebetie abieta bono, ng'a naba abasacha basoire mpaka abakungu abieta inche moria okore abieta, abieta sasa ekerecha keroo na egetuani ekerecha keroo kerikire ng'a suicide. Because ekero omonto achiesire egento keria agokora gochia okoenia, etari buya. Yaani it consumes a lot of money. 900 of recent omonto asibete 900,000 gose na omosigisi aka akakora akayia momura onde nere gose kabira ki gose nomarakweti gose naki agatara gose epara nsa nsa kumi agotara bosa manya buna rora buna omosacha are agotara ng'a osirire 50,000 abieta bono naende naende I told you abana Igo please ebinto ebi bionsi igwa. Nonya egento eke bakoroka ng'a Valentine, Valentine bagokeroka yaani you take a friend, okoira any friend of yours for for sexual immorality, yaani nokogenda is a free day. Egento bakoroka ng'a Valentine day, yaani okobogoria mokungu onde onsi mwenwe onde bwate, yaani onde bwese ng'a nakwanchete mo akoire etwa mori chibesa moirane morie eki mokorwa. Bono ebinto ebi biachire ase. Ebinto ebi gotwara amaiga gochia oo, there is no life. Tegerere moigwe, mogotwara amaiga gochia oo ng'a nai, yaani ng'a omonto agwanchete naki agwanchete. Chipati echi chi'ebinto ebi bionsi pi, aba mogosoma esukuru igwa, aba mogosoma esukuru, aba mogosoma esukuru. Genda soma esukuru boronge na obotaka bore seino, onye kobwatire ebirengo ebi ebiya. Tiga kogenda gojoin chiparty, white parties and red parties inchoo. Chiria bagosanga chibesa, igwa buna oyomo akoeresa, bakorwa 5000, 10,000, onye bare abanto 15, you see, 15 times times 10,000, 150. 150 every Friday evening. Igo babwate echere, bakoita ebinto, chipia, amarwa, amagena, esamusa, kera egento chingoko bakoria. Etengo noere free sex, noere kera egento. Aba bakamambia baende esukuru, bare chimbata tichitindete, chimbata chitindete bono. Oza kogenda ekerasi ime, are chitoro chioka. Oba bono ng'a tingweti buya, genda bono orare onye toigweti buya. Eh, ense eye ekorera, ase echandegete. And because we are ignorant of the word of God, we are ignorant. Banto bare ne ring'ana ria Nyasaye mbakogenda gochia genda soma sina baibori bachandegete bagotara bosa. Lakini gogoika ngacha you sell your, your right, kwa sell your value, you sell your faith, you sell your home, kwa kwaoni seino kwachaka kwa Nyasaye amatiri. So drugs and abuse and the drunkenness of life moroche eh, Nebukadnezar. Belshazzar ekero banywa batinda akareta ebikombe bia Nyasaye agateba, "Eh, bono tokonywera birusi iga." Ah, Nyasaye agachia korigia igoro they made a decision bateba totirimboke. Bagenda amorikere Nyasaye iga abwo mene mene tekeri peres. Basi obogambi bwao bwarure oo. Na intwe ekero tokogenda ebinto ebi, sore sore gaki. Ekero tokogenda ase ebinto ebi, na intwe tokorikwa mene mene tekeri peres. Na intwe ng'a inwe mori abanyamwando ase oboruoti, mori abachore. Why? You see, gamba the, the, the world is there and God is there. The kingdom of God is there and the kingdom of this world is there. You think emiaka yonsi gwasomire emiaka eye yonsi gwasomire yokorora ng'a ase nare oboruoti bwa Nyasaye bwane kobu ase nare the kingdom of God has never been defeated gaki forever buna gwasomire ng'ai kwanya korora kwanya korora ng'a ase abanto bagoserve God they are destroyed completely they don't appear you cannot get that Eye Nyasaye akware aba abegeni ba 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 baeteire amatemo but you never so love of money I said this many people have sold their faith because of money Now, let me come to what I wanted to talk today. That is, if you read Isaiah 62, verse 3, it says, You are the splendor of God. Young people are the, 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 the stars of God before His eyes. Yaani, you know, so useful. Tell that God is still, God still wants you. Ekaba dere digani naki, oyo konya gocheza no kobima, the squad is moving in a terrific speed. Whether you like it or not, whether all mung'aini kwasoma tungwasoma, the world does not stop on the way because you're not achieve what you want. But we should be very wise. We should be very wise in a serious note. Rituko rigwere onye kwari basome soma buna enkuba iga kung'aini kamuna yasora yasora Aye kwakorire esukuru, make sure your hands are working, your eyes are working, and your mouth is useful, and your legs can get to something. Genda you are able. What can somebody abande bare iga iga bare yo? If someone is a blind person and can be able to speak and earn money. Omonto onari koganda naroche amotogete ebigokora, akobogoria box, akoiyaka iga korwa mununga, okobogoria box aye otakobogoria. Emunungu aye erende. Lakini ukarigwa gose oria okorara chitoro buya, bono oroche ense ere ense ase togocha tere gokwana ense Lakini abanto abang'aini barabwo komanya bare ase ense. So Isaiah 43:10 you are my witnesses. There is no life in this thing. There is no life in the natural. Omoyo okoiyo, there are only elements of destruction. Elements of destruction. Nabo okonyora omonto omonto is so useful, monto taiyo ore nothing, monto taiyo ore nothing, monto taiyo obongo bwaye bore bosa. Let me now talk, let me tell you. Ense eye yare gotwara abanto abakorosia ebikoroto bioka, agacha okomesira omonto akobori ng'a ekoroto. Ense eye tware konyora abanto bakorosia chigari bakorosia chigari chioka chiturabo. So you can see God arranged some babe eh, hotel dealers, abande bakaba eh, cloth makers, abande akaba obongo bw'ogodrive, abande akaba obongo bw'okobeka chisindano, abande akaba obongo bw'okoproduce amagena, abande akaba obongo bw'okorosia chindege, abande akaba obongo bw'okoroseria chisimi for easy communication, Abande akabaa obongo bw'ogoaka chirangi, abande akabaa obongo bw'chimoino bw'chimoino bw'ogokunya ebisima, abande akabaa obongo bw'ogosimeka emete, abande So to make life beautiful and balance, to balance nature. Bono aye aye origie we, we focus on our on one line onye nkwasomete you are nothing you call yourself a, a, last a hustler. A hustler ng'ana you waste time kosa kosa igo kwanya komanga manga igo and things are, are moving and passing. Bono kwanya ngokina ore gwatigete chisemi inse naende chisemi chire obongo ime so that you are working the boka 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 bogochi boka boka I'm going this direction please help me I'm going this direction. Bakomaete Abaafrika etwechaye ng'a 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 nsome esukuru ng'a ng'a nsome ekarara ng'aki abanto barandore. At yet people batagete ekiama chisoni ng'a ng'a nsome esukuru nchikoroseria abanto amandasi ne chi ne chikaimati ng'a mbae abanto ebare enchara matuko batagete koria chikaimati. Aye tobwati besa. Bono bosa igo kwamanya konyora ng'a tore spectators of life bosa igo tosochete obogima ng'a ng'ai gokorwa ng'ai gokogenda. Obogima obo ogochenchia buna orachenchie obogima ogochenchia ogotebi ng'a totagete gwachandekire mono sana bono okoboka rituko erimo onyore chisese motwe ogo bosa igo igo mochake gokora igo. That's why okonyora people are selling, are selling their rights to get money. So we are told that you are my servant whom I have chosen. They use you are chosen. That's why it was a serious note in the time of the Israelites. Abasae barenge barenge on a, on a, on a, a fast regard. So me, yabateba ng'a uh, uh, understand that I'm he before me no God should start or was formed nor will there be any. Though say you are witnesses to the law of God. Eh, to the law and to the testimony. Inwe mwagoteba, it is written, erikire, erikire, ense nero ribiuni igoro etungane, it is written, we cannot worship the word. We cannot follow the word. Ntokobwati this, for what reason? Our God is so great. Our parents are there. Tera moito. Igwa amaika agoteba, onye we want all you want you to survive. Fear God. That is the proverb says. Fear God and the people grow. That's Dokumanuka. But they, those who fear God, eh, they keep his commandment. Igwa fear God and work for God. Namba ibere amachiko abere. Respect and honor your parents. Namba isato. Listen to your instructors, your teachers. Namba inye. Identify who you are, know who you are. Namba isano. Identify your, your friends. Namba isano, choose the way you can walk. Then you can simply, pangana ikigo simply you can easily be successful in this world. People cannot move you on the right track, but you could be distracted by many things because you have no direction. Tobwati direction. Oro ogoenda esukuru osome aye kwera ogoenda esukuru gwachaya omwalimu omwalimu ochi komanya ng'a kwamochaire ogochaka go deal naye negative. O deal naye negative. Mpaka abande bakoenda university ebemura bari gosindana na ekire ebichara omoiseke oyio nare agokwane na inche bono nkoesoyia anga ere ekero ekare aborie ile kijana naitwa namna gani orike erieta riao aye ebinto biao bionsi zero zero gochia agokoa big kiaro gochia aye genda iga ayio osome tiga ere richara na abanto baye arorire ere ere bono okorire esukuru nere okora chibesa buna chikomotiga tiga omobuko oye Aki kwabugia Unless eat the flesh of my son, the son of man, and drink his blood, you have no right in you. Yaani tuzaita betiri ng'ane bogima bwe. Binto ebi bindi gotoa bogima ekero. Binto ebi ng'a abanto bagokora iga, bogima mboiyo. Tata ekero oye kwarwarire, ense ekogotiga ng'a naye kwarwara. Nondo abasani bao bagocha, naende buna bono for example I'm about to forget. Abana abaiseke, tegerera, when I do, when ekero nko ngote nkwarenge the order of family member. Omwana abe omomura, omwana omosinini abe omoiseke, nere bwakire omwana omoke kare the family, if all everyone loves the child. Namba ibere, according my calculation, omwana omoiseke kare nka, is nere ori the beloved. Namba ibere. Namba isato, a boy. Namba isato ekonsiria omomura. Namba iye, omong'ina. Namba isano, omogaka. Namba isano eme neighbor na na relatives. That's according my arrangement. Bono Saitani ochire koria eriogo ase abamura abana abaiseke, mbabwate bosio. Omwana, omanyete omwana omoiseke agende omochie nonya nomomura ore buna nakabarimo iga nabo agokinia egesaku, nabo agokinia. Lakini omo omosubati ere abe akabarimo omochie okuya, omochie ogokubi. Bono tegerera baria gocha gochiesa gochichia obosota-sota iga ng'a ng'a bakongorere. Rero okobekerwa enyasore ega egento keria esebe nakueria, okobekerwa akanyasore ime. Akanyasore ime, nonya amariogo aisanga nonya ekobekerwa ime. Omomura oyomo in Mombasa told me, agatebia ng'a ense is out to buna wachiesea wanawake na wasichana na na vijana. Mbari gokoa amaru na enyasore direct, tibakoyebeka ase esoda, bayebeka ase egento keria bwanchete, bakobekera kwanza. Bono gokoboka mambia obwate ekinyosi ng'a nani ng'ai tindibwete egento keria naye ng'ina. Eh. Igo bono aye tanya gwacha gosoka soka igo konya koborerwa ng'a banyanchete, nanchi gaki banyanchire, you will pay for that. Ogokwana. Rigori orakane neri emechando. Igo agateba ng'aki, Tara, tara buya, tara buya, tara, tara epaara. Abagusi bagateba ng'aki, Karibu ogotakuna. Ebagoteba iga, Eh, torora omonto ogoseka naye oseke okaye akogosekera ng'a nerikoma ore, aye nerikoma otaoche. Bono ekengere chiabuga, togenderere kobua abwo naende tokore ebinto ebi konyora chinsa mbainyore. Aye bono aye tegerera, aye nabo amang'ana ayio are igo, Nyasae otebire batiri. Lakini korarore ng'a boitongo oyobo ase amang'ana aya, ayio otagete kobogoria ebinto biao, nobwate eright. Nakorire, tangazo, tangazo ngochiete, tangazo ngochiete. Lakini monkumeti sana, obe bono mogonkumeti, lakini tiabatebi igo. Iga aye konyorekana omonto nare obwate chiarati, chiarati chimosumbwete amato, chimioro, ogotikanigwa, okomanya gosieka na ekuba, naende chinsiaga tori gosoa kori nonya na amagena bwechiakia, gwasimora ogokenga gochi gocha gwasimora, bas chimioro chichinyaniri ochanda chande otari gokuria buya, eriogo ndiro. Gokonyora akisigie eminiti, akisigie erochie ase erochie gochia. Ekie ekong'a bono akisigie yanchani ase eng'encho ya stress eriogo ndiro. Naratige ere, oyo oraganie nabo akondora amakieri. Ee, nakonde ngosaba ande bono. Eratebe eriogo ria rachitiro na eriogo ria risandiroro. Ee. Arachie koratware, eri ne eri neriogo nkoira chinsa isato gosunyuta na korirosia na koribekerera oria omote oyomo, lakini onyore for 50 shillings ya tega nokwe eriogo eri gokobeka it takes you even 5 years otabwati that problem it takes 2 years 2 years 3 years 1 year ore free of the problem Unless kobwate electronic when okobeka one touch tori kobwata iga it's one touch kwabeka ebinyoro erio gwatiokera ng'a nigo gwasimora goika years years nayo narorire ngosaba narorire ngosaba nagitegerera nsaba Nyasaye oito mbuya mono gwatosinie maragoba this far twegeire amang'ana erio tokoya abang'aini Sesenia omokutano oyo sesenia young people the speakers and the leaders of this, this department erinde ekero tokorwa tore buna baria babeka egetunu nigo bagoita oborabu. Bono tokonye ase koirania emaiga Nyasaye, chisemi echi chitoiranie ase obuya bwao. Ekero ense yetoganyete gotosaria, lakini ekero tore nobong'aini nigo tokoyetebia it is written, nerikire, binto ebi ntogokora, intwe we are the light of the world. Omonene tokonye chinka chiaito chigotwara ogochenchia because bono twachete ase toko ebirengererio biaito bigochenchia tokobwenere. Tobwenere na abaibori, tobwenere ne ekanisa ya church because tebwati basae bagokora emeremo eye ere emiya. Bono tosesenie ase emerababa egiya na binde birabwatie tosesenie tomanye na tokine twasabire goetera ase Kristo ore omotoori. Amen. Get the point. Take a step forward.